Dragi ljubitelji zborovske glasbe, cenjeni gostje in avtoritete. Zveza cerkvenih pevskih zborov želi vsem vam srečno novo leto in izraža dobrodošlico na tradicionalnem božično-novoletnem koncertu v stolnici Svetega Justa v Trstu. Cari amici del canto corale, stimati ospiti, autorità, l'Associazione dei Cori Parrocchiali Sloveni di Trieste vi augura buon anno e vi dà il benvenuto al tradizionale concerto nella Cattedrale di San Giusto. Današnji koncert bo zaključena celota, ki bo s petjem, recitacijo in igranjem potekal kot neprekinjena naracija, med katero ne bomo ploskali. Zato se že zdaj zahvalimo stolnici, župniku Marinu Trevisinju in predvsem stolnemu dirigentu Robertu Brizottu za sodelovanje in pomoč pri organizaciji tega koncerta, ki vsako leto utrjuje vezi med slovenskimi zbori in škofijo, kateri pripadajo. Il concerto odierno sarà un racconto ininterrotto, con canto, recitazione e intermezzi strumentali, durante il quale non applaudiremo. Vogliamo perciò ringraziare subito Don Marino Trevisini, la parrocchia di San Giusto Martire e in particolare il direttore della Cappella Civica Roberto Brizotto per la collaborazione e il sostegno nell'organizzazione di questo concerto, che di anno in anno consolida i rapporti tra i cori parrocchiali sloveni e la diocesi cui appartengono. Ponosni smo, da smo lahko privabili na to prizorišče mednarodno priznanega dirigenta Stojana Kureta, ki bo v rodnem mestu predstavil program ljudskih skladb tudi v priredbah tržaških avtorjev, ki so zaznamovali naš zborovski in glasbeni prostor. Veseli smo, da vam lahko predstavimo skupino alumnov APZ Tone Tomšič, ki začenjajo leto praznovanj ob stoletnici ustanovitve priznanega ljubljanskega akademskega zbora. Siamo particolarmente orgogliosi di aver potuto invitare un direttore di fama mondiale come il triestino Stojan Kuret, che ha preparato un programma di canti di questua che valorizzano la tradizione attraverso gli arrangiamenti di diversi autori triestini che hanno fatto la storia del nostro ambito corale e culturale. Siamo felici di poter inoltre festeggiare insieme al gruppo degli ex coristi del coro accademico Tone Tomšič di Ljubljana che iniziano l'anno del centenario di fondazione di questa prestigiosa compagine corale. Ko je Ubald Brabec izbral verze Vinka Veličiča za uglasbitev ene najbolj znanih adventnih skladb, Bila je noč, je dal glas in zvok sporočilu, ki ga danes doživljamo in razumemo na jasnejši način. V temnih časih in v temi duše je Bog poslal luč upanja in jo je poslal v Betlehem. Voščilo za letošnje leto je voščilo miru, ki ne pomeni pasivno čakanje na odločitve drugih, močnejših. Mir se začne pri vsakemu izmed nas, ki smo poklicani, da širimo betlehemsko svetlobo. Koledniki prinašajo voščila od doma do doma. Če smo bili lani romari upanja, bodimo letos koledniki miru. Quando il compositore triestino Ubald Brabec scelse i versi di Vinko Veličič per mettere in musica uno dei brani più amati del nostro repertorio d'avvento, Bila je noč, era notte, ha dato voce a un messaggio che oggi comprendiamo con nuova e inquietante evidenza. In tempi scuri e nel buio dell'anima, il Signore ha inviato la luce e l'ha accesa a Betlemme. L'augurio per quest'anno sia principalmente un augurio di pace, che non significa attendere passivamente le scelte dei più forti. La pace si costruisce a partire da ognuno di noi, che siamo chiamati a diffondere la luce di Betlemme. I cantori di questua portano auguri di casa in casa. Se nello scorso anno siamo stati pellegrini di speranza, diventiamo in questo nuovo anno i portatori di un messaggio di pace. Buon anno, srećno novo leto.
Dober večer, vam Bog daj. Dobri ljudje, znate kaj? Slišite naš pesmi glas. Bog potroštaj nas, no vas. Sveti mož, sin prman
Stvin Srdenko, materine besede. Vsak dan umira naš spomin, a kar je duša prve dni sprejela, več ne izgubi iz tajnih svojih globočin. Tako si pravila nekdaj, da res je, mati, vem sedaj. O Bogu, sladki jezik tvoj govoril mi je mnogo kaj, ne gre iz duše vekomaj, moj Bog in ljubi Božič moj. Oh
Vinko Beličič, bila je noč. Bila je noč in duša je jokala od grenkih bolečin po svetli poti. Pradavni greh te življenje peloti. V obupu, upanju je trepetala. In Bog ljubezni, gospodar vesolja, usmilil se je solznega človeka. Poslal je luč v Betlehem, iz veka teme nas je rešila njega volja. Pregnale molk so svete harmonije, nebesa angelov so zdaj odprta. O Jezus, bodi glasna, bodi trta, naj tvoja milost vekomaj nadsije.
Alojz Gradnik, Božična noč. Na mizo dajmo zdaj orehe, rožiče, smokve in potice. Prižgimo sveče, ko brneče naj roke sežejo otročje in si nastrgajo v naročje, kar jim drevesce nudi sreče. A srca dvignimo v poljane cvetočih zvest, ko v zlate vrče naj v slasti bolesti krče, pokoja Božja kaplja kaplja. In komur vrč je že v črepinjah, naj v školjko sklene gladni dlani. In z malimi naj v veri vdani koraka v njihovih stopinjah.
Stano Kosovel, Božič. Božič gre na belem konju, v rokah nosi jelovino, v jaslih drobno Božje dete. Kaj pri nas bo s konjem belim, kaj z dišečo jelovino, kaj z otrokom siromašnim? Belca v širni svet požene, v vsako mesto, v zadnje selo, sneg zamete nam deželo. Z jelovino v hišo stopi, srca zveže, duše spravi, da bo mir ljudem v nižavi. Dete v jaslicah ostavi, da doraste za življenje, za trpljenje in za naše odrešenje.